Imam Ahmad Al-Hawari pernah bertanya kepada Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Ujar sidin, "Wahai Syekh, mana baiknya orang itu puasa seharianan, puasa sunat, puasa sunat. Kemudian dia habis maghrib makan, makan minum kan, habis maghrib. Lawan orang itu kada puasa, tapi inya antara maghrib isya itu beribadah, mana ganalnya pahalanya?" Abu Sulaiman Ad-Darani mengatakan, lebih besar pahala menghidupkan waktu maghrib, antara maghrib isya itu, daripada puasa sunat seharianan itu. Fadilat orang yang i'tikaf antara maghrib sampai isya. Tapi i'tikafnya babacaan Quran, hadis, apa, bacaan salawat, zikir, tasbih, kada bercakap-cakap duniawi. Nah, jadi sembahyang awwabin termasuk sembahyang yang khusus diperbuat antara maghrib dan isya. Jadi amalan-amalan antara maghrib isya ada yang khusus. Bila kita amalkan antara maghrib isya, kita akan mendapat fadilat yang besar. Kalau di waktu lain, kita akan dapat fadilat jua, cuma kada sebesar kalau kita mengamalkan antara maghrib dan isya. Sembahyang awwabin. Imbah itu lagi membaca Tabarak dan Alif Lam Mim Tanzil As-Sajdah. Rasulullah bersabda, "Man qara'a tabarakalladzi biyadihil mulku wa alif lam tanzil as-sajdah bainal maghrib wal isya faka'annama qama lailatal qadar." Siapa yang membaca surat Tabarak dan Alif Lam Tanzil Sajadah antara maghrib dan isya, maka seolah-olah dia beribadah pada malam qadar. Seolah-olah dia beribadah pada Lailatul Qadar. Artinya apa? Dapat ganjaran sama seperti orang yang beribadah di malam qadar, yaitu malam yang lebih baik daripada 1000 bulan. Itu fadilat yang lebih daripada sekedar fadilat yang dimiliki surah Tabarak. Kan Tabarak itu fadilatnya membantu kita untuk menghadapi fitnah kubur. Gunanya membaca Tabarak itu untuk membantu kita menghadapi fitnah kubur, menghadapi Munkar Nakir dan sebagainya. Surah Tabarak. Membaca imbah maghrib kah, imbah isya kah, tengah malam kah, parak subuh kah, kada jadi masalah. Tapi kalau untuk mendapatkan fadilat yang sama dengan Lailatul Qadar, itu membaca surat Tabarak dan Alif Lam Sajdah musti antara maghrib dan isya. Dan akan datang setinggal dari keutamaan-keutamaannya di dalam Kitabul Aurat, insyaallah taala. Imam Ahmad Al-Hawari pernah bertanya kepada Syekh Abu Sulaiman Ad-Darani. Ujar sidin, wahai Syekh, mana baiknya orang itu puasa seharianan, puasa sunat, puasa sunat, kemudian dia habis maghrib makan, makan minum kan, habis maghrib, lawan orang itu kada puasa, tapi inya antara maghrib isya itu beribadah, mana ganalnya pahalanya? Abu Sulaiman Ad-Darani mengatakan lebih besar pahala menghidupkan waktu maghrib, antara maghrib isya itu, daripada puasa sunat seharianan itu. Jadi andai kata kita puasa maghrib, puasa maghrib makan, makan, tuntung makan, sambiang maghrib, ka WC, mandi-mandi segala macam, isya. Kada sampat artinya menghidupkan waktu antara maghrib isya. Ada saikungnya nini inya kada puasa siang hari, cuma begitu maghrib sembahyang berjamaah, duduk beribadah sampai isya, sambiang isya pulang berjamaah, lebih afdal itu pahalanya daripada puasa seharianan tadi, tapi antara maghrib isya kada kawa beribadah. Nah, jadi kedudukan waktu antara maghrib isya ini adalah mendekati dengan waktu tengah malam. Kalau kita kada kawa beribadah di tengah malam, kita ambil waktu hidup, menghidupkan waktu antara maghrib dan isya.